sırada tilki çıktı ortaya. Günaydın dedi. Küçük prens de günaydın dedi ama kimsecikleri göremedi. Buradayım, elma ağacının altında. Kimsin sen dedi küçük prens. Pek güzelsin. Ben bir tilkiyim. Gel de oynayalım dedi küçük prens. Canım çok sıkılıyor. Seninle oynayamam. Ben evcilleştirilmiş değilim ki. Ya, affedersin dedi küçük prens. Sonra da sordu. Evcilleştirilmek ne demek? Tilki, bağlar kurmak demektir. Ama çoktan unutuldu dedi tilki. Bağlar kurmak mı? Evet dedi. Bak, şimdi sen benim gözümde binlerce küçük çocuktan birisin. Ben de senin için binlerce tilkiden biriyim. Ne ben senin yokluğunu duyarım, ne de sen benim. Ama beni evcilleştirirsen birbirimize bağlanırız. Benim sana, senin bana ihtiyacın olur. Ben senin için dünyada biricik tilki, sen de benim için biricik çocuk olursun. Küçük prens, anlıyorum dedi. Bir çiçek var, galiba beni evcilleştirdi. Tilki şöyle dedi. Benim yaşantım burada çok tek düze. Ben tavukları avlarım, insanlar da beni. Tavukların hepsi birbirine benzer. İnsanlar da öyle. Doğrusu çok can sıkıcı. Ama sen beni evcilleştirirsen yaşamım aydınlanır. Hiç kimseninkine benzemeyen bir ayak sesi tanımış olurum. İnsanların ayak sesini duyunca ürker, toprağın altına kaçarım. Senin ayak sesinse tatlı bir türkü gibi beni inimden çıkarır. Sonra bak, şuradaki buğday tarlasını görüyor musun? Ekmek yemediğim için buğday benim için değersizdir. Buğday tarlası bana hiçbir şey hatırlatmaz. Yazık değil mi? Ama senin saçların altın sarısı. Beni evcilleştirdiğinde altın renkli buğdaylar bana seni hatırlatır. Ne güzel. O zaman buğday tarlasından esen rüzgarın sesini de severim. Tilki sustu. Uzun uzun küçük prense baktı. Ne olur evcilleştir beni dedi. Küçük prens seni evcilleştirmek için ne yapmalıyım diye sordu. O zaman tilki anlattı. Sabırlı olmalısın. Önce çayırda benden biraz uzağa otur. Ben seni uzaktan şöyle bir süzerim. Sen bir şey söylemezsin. Konuşmak anlaşmazlığa yol açabilir. Ama her gün biraz daha yakınıma oturabilirsin. Ertesi gün küçük prens gene geldi. Her gün aynı saatte gelsen daha iyi olur dedi tilki. Mesela her gün saat 4'te gelirsen ben saat 3'te sevinmeye başlarım. Dakikalar ilerledikçe mutluluğum artar. 4 oldu mu telaşlanır, meraklanırım. Böylece mutluluğun değerini anlarım. Ama her gün başka saatte gelirsen yüreğimi hangi saatte hazırlayacağımı bilemem ki. Sonunda küçük prens tilkiyi evcilleştirdi. Ayrılma saati yaklaşınca tilki, ah dedi, neredeyse ağlayacağım. Suç sende dedi küçük prens. Sana kötülük etmek istemedim. Ama sen tutturdun beni evcilleştir diye. Elbette, biliyorum dedi tilki. Ama ağlamak üzeresin. Elbette. Küçük prens, öyleyse hiçbir şey veremedim sana dedi. Tilki, vermez olur musun? Buğdayların rengini unutma dedi. Sonra da ekledi. Git, güllere bir daha bak. Senin gülünün bir tanecik olduğunu göreceksin. Benimle vedalaşmaya geldiğinde de bir sır vereceğim sana.
Küçük prens bir kez daha gidip güllere baktı. Onlara, "Siz hiç de benim gülüme benzemiyorsunuz," dedi. "Hiçbir özelliğiniz yok. Kimse sizi evcilleştirmemiş. Siz de kimseyi evcilleştirmediniz. Benim tilkim eskiden neyse siz de öylesiniz. Eskiden o da binlerce tilkiden biriydi. Ama ben onu dost edindim ve şimdi o benim için bir taneciktir." Güller bu sözlerden çok utandılar, sıkıldılar. Ama küçük prens konuşmaya devam etti. "Güzelsiniz. Ama boşsunuz. Kimse sizin için canını vermez. Bir yolcu benim gülümü görse size benziyor sanır. Ama o tek başına sizin hepinizden değerlidir. Çünkü o benim suladığım çiçektir. Çünkü o benim kavanoz altına koyduğum paravana ile örttüğüm çiçektir. Çünkü onun tırtıllarını ayıklayan benim. Çünkü o yakınmalarını, böbürlenmelerini, arada bir susuşlarını dinlediğim çiçektir. Çünkü o benim gülümdür." Küçük prens vedalaşmak için tilkinin yanına döndüğünde, tilki, "Sırrımı sana söyleyeyim," dedi. "Ancak insan kalbiyle görür. Hiçbir şeyin iç yüzünü göz göremez. Sadece gönül sezer." Küçük prens de unutmamak için, "İç yüzünü göz göremez. Sadece gönül sezer," diye tekrarladı. "Gülünün değeri ona verdiğin emekle ölçülür," dedi tilki. "Gülümün değeri ona verdiğim emekle ölçülür," diye tekrarladı küçük prens. Tilki, "İnsanlar bu gerçeği unuttular. Ama sen unutmamalısın," dedi. "Ve gönül bağı kurduğun her şeyden ölünceye dek sorumlusun. Gülünden de sen sorumlusun." Küçük prens hiç unutmamak için tekrarladı. "Gülümden de ben sorumluyum." Uçağın bozulup çöle ineli 8 gün geçmişti. Küçük prensin anlattıklarını dinlerken kalan suyumun son damlasını da içmiştim. "Ah," dedim, "anılarım pek güzel. Ama ben hala uçağımı tamir edemedim, içecek suyum da kalmadı. Keşke bir çeşme olsaydı da oraya doğru ağır ağır yürüseydim." "Ben de susadım," dedi. "Hadi gel, bir kuyu arayalım." Saatlerce hiç konuşmadan yürüdük. Gece oldu, yıldızlar parlamaya başladı. Yorulmuştu, oturuverdi. Ben de yanına oturdum. "Yıldızlar buradan görülmeyen bir çiçek yüzünden güzeldir," dedi. "Evet," diye cevapladım. Sessizce ay ışığında kumun kıvrımlarını seyredaldım. "O çöl de güzeldir çünkü bir yerinde bir kuyu saklar," dedi. Küçük prensin gözlerinden uyku akıyordu. Onu kollarıma alıp yürümeye devam ettim. Ay ışığında solgun yüzüne, yumulu gözlerine, rüzgarda uçuşan saçlarına bakıyor ve içimden şöyle diyordum: "Aslında bu gördüğüm sadece bir kabuk. En önemlisi gözle görülmez." Ve yürüdüm, yürüdüm. Gün doğarken kuyuya varmıştım. Müzik
Garip doğrusu dedim. Her şey hazır. Kovası, çıkrığı, ipi. Güldü. İpi çekerek çıkrıkla oynamaya başladı. Çıkrık da gıcırdamaya. Küçük prens, duyuyor musun dedi, kuyuyu uyandırdık, şarkı söylüyor. Yorulmasını istemediğimden, bırak suyu ben çekeyim, sana ağır gelir dedim. İşte ben bu suyu istiyorum, canım çekti, ver de içeyim dedi. Kovayı dudaklarına kadar kaldırdım, gözlerini kapatıp içti. Küçük prens, senin gezegenindeki insanlar dedi, bir bahçede 5000 gül birden yetiştiriyorlar da gene de aradıklarını bulamıyorlar. Bulamıyorlar dedim. Ama aradıkları tek bir gülde ya da bir yudum suda olabilir. Elbette dedim. O devam etti. Ama gözler kördür, göremez. İnsan gönlüyle aramalı. İçimde bir sıkıntı vardı. Yanı başıma oturan küçük prens, sözünü tutmalısın dedi. Hangi sözümü? Biliyorsun ya, kuzum için bir burunsalık çizecektin. O çiçekten ben sorumluyum. Cebimden kağıt kalemi çıkardım, bir burunsalık çizdim. Resmi ona verirken yüreğim hop etti. Benden bir şey saklamıyorsun ya dedim. Baktı. Yarın dünyaya inişimin yıl dönümü. Şuralarda bir yere inmiştim dedi ve yüzü kızardı. İçimdeki sıkıntı arttı. Dayanamayıp sordum. Yoksa sana geçen hafta burada, insanların yaşadığı yerlerden 1000 mil uzakta rastlamam tesadüf değil miydi? İndiğin noktaya geri mi dönüyordun dedim. Gene cevap vermedi. Ama insanın yüzünün kızarması evet anlamına gelmez mi? Ayrıldım. Ama içim rahat değildi. Tilkiyi hatırladım, ne kadar haklıydı. İnsan evcilleştirip gönül bağı kurunca biraz gözyaşı dökmeden edemiyordu. Ertesi akşam geri döndüğümde küçük prensi kuyunun yanı başındaki yıkık duvarın üstünde gördüm. Bacaklarını aşağı sarkıtmış konuşuyordu. Duvara yaklaştım, hala kimseyi göremiyordum. Oysa konuşmaya devam ediyordu. Elbette kumda ayak izlerimi göreceksin. Beni bekle, bu gece geleceğim. Küçük prens sordu. Zehirin kuvvetli mi? Bana acı çektirmeyeceğine eminsin değil mi? Yüreğim ağzıma geldi. Ama hala ne olup bittiğini anlayamamıştım. Hadi şimdi git. Ben aşağı inmek istiyorum dedi. O zaman duvarın dibine baktım ve tüylerim diken diken oldu. O 30 saniyede adamı öldüren sarı yılanlardan biri orada, küçük prensin ayakları dibinde uzanmış duruyordu. Hemen elimi tabancama attım, duvara doğru koşmaya başladım. Ayak sesimi duyan yılan, akıp giden bir su gibi taşların arasında kaybolup gitti. Duvara vardığımda küçük prens kendini kollarıma bıraktı. Uçağındaki arızayı bulduğuna çok sevindim dedi. Evine dönebileceksin. Ben de bugün dönüyorum. Ama benim yerim daha uzak. Gitmesi de çok güç. Bakışlarını uzaklara çevirip kuzunu yanıma aldım. Kuzunun sandığı da bende. Burunsalığı da var dedi. Ve acı acı gülümsedi. Yavaş yavaş kendine geliyordu. Sevgili küçüğüm dedim, korkmuşsun sen. Söyle, bu yılan da buluşma da yıldız da kötü bir düş değil mi? Sadece şöyle dedi. Önemli olan gözle görülmez. Elbette dedim. Gece yıldızlara bakarsın dedi. Benimki çok küçük olmasa sana gösterirdim. Ama böylesi daha iyi. Benim yıldızım senin için yıldızlardan biri olacak. Böylece sen hepsine bakmaktan hoşlanacaksın. Hepsini dost bileceksin. Hem ben sana bir şey armağan edeceğim dedi ve güldü. Ah küçüğüm dedim, bu gülüşünü öyle seviyorum ki. İşte benim armağanım da bu olacak dedi. Ne demek istiyorsun dedim. Şöyle cevapladı. Bu yıldızların birinde ben olacağım için. Onların birinden sana güleceğim için.
Gece yıldızlara baktığında hepsi birden sana gülüyormuş gibi gelecek. Senin yıldızların gülen yıldızlar olacak. Bir an durdu, tekrar güldü ve konuşmasını sürdürdü. Üzüntüler de geçer dedi. Üzüntün geçtiğinde beni tanımış olduğuna sevineceksin. Sen hep benim dostum kalacaksın. Benimle gülmek isteyeceksin. Gene güldü. Sanki dedi, ben sana yıldız değil de gülmesini bilen bir sürü çıngırak vermişim gibi. Sonra ciddileşti. Şey dedi, bu gece anlıyorsun ya, ne olur sen gelme. Seni bırakmam dedim. Bak, bir yerim acıyor gibi olacak dedi. Ölüyormuşum gibi, bu böyledir, gelme. Ben gene bırakmam seni dedim. O gece gidişini görmedim. Usulcana uzaklaşmıştı. Hemen yola koyuldum. Yetiştiğimde hızlı adımlarla dimdik yürüyordu. Beni görünce "Ah, burada mısın?" dedi. Elini tuttum. Hala benim için kaygılıydı. "İyi etmedin gelmekle," dedi. "Üzüleceksin. Ölür gibi olacağım. Oysa gerçekte hiç de öyle değil biliyorsun." Ben sustum. "Ne yapayım?" dedi. "Orası çok uzak. Bu gövdeyi nasıl götüreyim oraya? Çok ağır." Ben hala susuyordum. "Gövdem içi boşalmış bir ağaç kabuğu gibi olacak," dedi. "Kabuklara da kimse üzülmez." Sonra o da sustu. Ağlıyordu çünkü. "Usulca geldik," dedi. "Bırak da yalnız gideyim." Korkuyordu. Yere oturdu. "Biliyorsun, bir çiçeğim var," dedi. "Ben sorumluyum ondan." Ayakta duracak halim kalmadığı için yere çöktüm. "Küçük prens, işte hepsi bu kadar," dedi. Biraz durakladı, sonra kalktı, bir adım attı. Ben kımıldayamıyordum bile. Topuğunun altında sarı bir şimşek çaktı sadece. Bir an kımıldamadan öyle kaldı, bağırmadı da bir ağaç nasıl devrilirse öyle yavaş yavaş yere yıkıldı. Kum üstüne düşmesi duyulmadı bile.